Büük yortuya karşı Komradın İoan Preteçi adına soborunda yortulu dua geçirilendi, neredä inancılar pay aldılar. Büün hepsi dua eder, ki aylelerdä olsun saalık, herbir savaştıı evä ayazma almaa. Duadan sora popazlar suyu okudular. Var inan, ani ayazma yardım eder türlü hastalıkları ilaçlamaa. Büün ölä yortu, Krişeniye, lääzım gelmää kliseyä, hem büün sular nesedärlär. Ne te bişey prosto olarsa da lääzım az bişey suradını nesetmää, içmää. O hem islää ii su. Большая ayazma для здоровья. Büük ayazma saalık için. Bu ayazmayı lääzım serpmää ev içindä, biraz da brakmaa, açan prost gelecek, içmää. Когда плохо тебе станет, попить. Büün ayozlu Ayordan, sabaa ayozlu İvan. Bu ayazma saalık için, kısmet için, sevinmelik için, hepsinä olsun islää. Liturgiya geçti ayozlu İoan Predteçinin gününä karşı, angısı İisus Hristosu vaatiz etti İordan deresindä. Maasuz bu gün inancılar saalık için dua ederlär. В храмах была совершена божественная литургия, и после которого было совершено великое освящение воды. Это великое освящение воды совершается в течение Büün hepsi kliselerdä liturgiya geçti. Okundu su, suyu okuyêrlar, bölä büük su okumakları iki sıra yılda geçirilener. Büün büük ayın 18-indä hem sabaa biz nışannêêrız bu günnerdä, ani İisus Hristos vaatiz olmuş İordan deresindä. Bu büük ayazma insan alêr evä saalık için hem bereket için. Люди, которые берут эту агиазму, эту священную воду, они приносят домой и употребляют именно тогда, когда им это необходимо. İnancılarda var adet ayazmaylan serpmää kendi evlerini. Aç karına içerlär onu hristiannar, bütün yıl onu evdä tutêrlar. Marina Topal, Vlad Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.